sebenarnya bikin aku ini sih. Nggak usah aku lagu. Apa, seperti real main keyboard. Dan terus banyak belajar online. Contohnya kayak Berry lah, ada biola di rumah, aku buka di YouTube, cara main biola. Bagi tahap dasar tinggal taruh situ.